Hello guys and welcome to my YouTube channel. My name is August Good. Happy New Year, guys. Thanks for stopping by to watch my video. If today is your first time of stopping by to watch my video, you've been going, you've been coming, and you've never subscribed. Today na 1st of January 2020. Just use this one to do New Year for me. Yeah, subscribe. Thank you. Please subscribe if you like my content. Today, I want to talk about Tacha and TVs. You understand? You know Tacha. You know, this video, I don do am before. I do am this morning before I comot. Like, seriously, I just say, okay, make I quickly do the video in the morning while I dey wait for my taxi. I say, okay, make I do the video before I comot, so I'll fit edit am while I dey out and about before I get home. So I say, make I check the video, make I edit am. Meanwhile, I deleted some videos. I don't know say I mistakenly delete the video. And so the thing dey hurt me so badly. Like, I was so angry. By the time I say no, I have to, like, redo the video again before I retire for the day. But I shoot two videos this morning. I don't want burn out my talk. I shoot two videos this morning, and the one for my Instagram dey there. So if you're interested in relationship matters, like relationship issue, like relationship advice, that is what I do mostly on my Instagram page. So please follow me on Instagram or go check it out on my Instagram page. So I want to talk about Tacha and TBs. You know say Tacha, everybody know Tacha. I believe say una know Tacha. Okay, for those wey no know Tacha, Tacha na ex Big Brother African housemate. Okay, so she no win for Big Brother. She almost get to the last part, but she no fit because she fight with one girl for there. They call Mercy Lambo. So when they fight now, Big Brother come disqualify Tacha. So as Tacha just dey step out for Big Brother, na im TBs come block am say he wan become a manager. TBs na person wey many people no go too understand, or no go too know like that. But una no go fit talk say una no know Tiwa Savage. Tiwa Savage na im be TBs former wife before. Okay, that time wey Tiwa Savage just dey come up small, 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 small. TBs then come be Tiwa Savage manager, come dey manage Tiwa Savage dey go. From manager, e come manage am enter bed, dem come marry. Dem come marry, dem come born one pikin. So along the line na im one day we just see say TB say he wan kill himself, he wan kill himself, he wan die. Ah, say him dey bridge o, he wan jump enter bridge, he wan die. People like, wetin dey happen? Wetin dey happen? Dem come rush go, dem come see say the guy wan really jump enter inside water, he wan kill himself. Wetin happen? He say because Tiwa Savage no dey treat am well. Tiwa Savage sack am as a manager, he no dey treat am well. You know, many, many story like that. Say he no want again, he wan kill himself. Dem come beg am, come calm am down, say make he no kill himself, make he relax, you know. So Tiwa Savage, on the other hand, come, like, I just dey give una the foundation of things. So she come, like, grant interview. For the interview, now she come talk say TBs dey spend money anyhow. Say TBs go book shows for her as a manager. She go go the shows, not knowing say dem don pay TBs. When she go come ask for the money, dem go say dem don pay TBs the money. Meanwhile, TBs no go drop the money. You understand? Only the guy go groove the money finish like that. And she go say, all that money wey she dey make, na she take dey keep up with the house things, dey buy house things, dey buy things for im pikin, dey buy things for herself, dey buy things for even the TBs, because her pikin, she come born the pikin for UK. Say when she come born the pikin for UK, when dem do shopping and everything, say na her money na im dem use for all those things. Say TBs dey use money anyhow, na im make her drop TBs as manager. Say for the husband and wife matter thing, say TBs dey cheat on am. You know, the matter plenty. That time, say dem use body rub sand, use body rub sand that period. So, but last, last now, be like say dem come settle themselves, you know, dem come come back again together. But along the line, I don't know wetin come happen again. Dem come use mutual, the thing wey oyibo dey call mutual agreement, come separate themselves. Dem come go their separate ways. Tiwa Savage come dey do her own dey go. TBs come dey do him own dey go. Dem come share garri. So back to the story of TBs and Tacha. So now when be say Tacha don come out for Big Brother house, TBs come say, ah, he wan manage Tacha, he wan treat Tacha nicely. Na so TBs come dey manage Tacha dey go since October. No be October Big Brother end so. Yeah, since October. Na im TBs dey manage Tacha dey come. So along the line, like early December, which is last month now, wey we just finish, I come dey hear for breeze wey dey pass my ear say, ah, e be like say Tacha wan dump TBs or e don dump TBs or something. Say Tacha dey complain say TBs too like money. Ah, now I come say, eh, I come say, but we never hear the story. Like, she never really open come out say, ah, she no dey do again. Dem still dey go on, you know. I come just say, na rumor, na normal gist. I come bone the gist. Not until yesterday, wey be 31st of December 2019, na im Tacha come write for her Instagram page say, ah, she don stop to be TB's, she don stop to work with TB's o. Say TB's no be im manager again o. Say dem don change. Say she go soon announce the new management wey go dey take care of her programs. Ah ah. Na come say, ah, this matter na true o. But she say na mutual agreement, say dem sit down together, say dem come talk say dem wan share garri. Say now TB's go dey do im own, while she, Tacha, go dey work with another manager. Say she go reintroduce the new manager wey go come dey work with her for us. Ah, na come say the matter serious o. Na im later in the day, na come see where TB sef write im own, say, ah, say he and Tacha dem no dey together again o. Say dem don come together, dem don sit down, dem come talk and talk and say, be like say this matter, e no go work well the way e suppose be. So he and Tacha no fit work together again. So that one wey oyibo dey call mutual agreement, say na true. Say dem don separate, dem don share garri. Say, but e go start from on the 16th of January, so that dem go get chance iron out all the things wey dem don dey do before. Dem don do half, half, half. Dem go fit finish the matter before dem go kuku formally close everything. So this one wey I see for TB's own so, I come see am for Instagram. Na so me, wey I like comment well well, if you know say you like comment well well, oh yeah, go put your comment down, make we hear wetin dey happen. Make we hear how you feel. Me, wey I like comment well well, na I come sit down well well, na I come pose. Na I come dey scroll comment section. Na I come dey see lambasting, you know. The first comment wey I see na from Tunde Ednut. Ah ah, Tunde Ednut, wetin Tacha do you now? Me, I understand say people dey misbehave sometimes, you understand? Tacha na small girl, she is just 23. I understand say, okay, she don fit don make some kind mistakes before. You know, when small pikin body dey hot, the thing wey oyibo dey call youthful exuberance. When the thing dey hot body like that, na so e dey be sometimes. And you know, some people, their personality again, e still rub the environment wey dem for grow up. Maybe the kind of environment wey this girl for grow up, na so things dey be for there. But if you look am well well, Tacha no be the Tacha wey comot for Big Brother house that time. That mess up wey she mess up for Big Brother's house so, e be like say the thing teach am small sense. And e be like say people wey dey around am, dem dey caution her well well. Even when she wan raise body, dem go tell am say make e quench, make e relax. You dey understand? So me dey feel say Tacha, she don dey calm down gradually. Me know say that time when Tacha dey Big Brother house, Tunde Ednut no send am one bit. Everything negative about Tacha, na im dey bring out. I understand. Many people feel say Tacha na so she be. But me, when I look Tacha well well, I know say she loud, but she no spoil well well like the way we dey look am. You understand? So, but I no dey support Tacha now or dey support TBs or Tunde Ednut o, no. Again, make una understand say TBs fit get im own problem. Tacha fit get im own problem. The two of them come go meet for Ugba. You know how the thing be. Okay, now, the two of them come talk am say na mutual agreement. Say dem don sit down, dem don look am, look am, say this marriage, e no work for the two of us. This relationship wey we dey so, e no go work. Make we scatter am. Na mutual relationship. People wey come go comment section, go dey fight themselves, dey kill themselves. Tacha is this, Tacha is that. Tunde, what's it called? TBs is this, TBs is that. Una dey worry una sef o. Because these two people so, dem no tell us wetin cause their problem. Dem no tell us say, we no hear from their mouth say, ah, na so e be o, na this thing na im cause our problem. Dem no talk am. Dem behave matured. Dem sit down, dem come look am say, this matter, e no go work for us again. Na im dem leave am like the way e dey. You understand? So we no go blame TBs, we no go blame Tacha. This thing, e dey happen for every organization. Tacha is a brand, while TBs is a company. A company dey manage Tacha brand, but now dem look am say, we no fit work together again. It happens everywhere. It happens everywhere. People hire and fire. So why people dey badmouth Tacha say Tacha no fit stay with TBs for more than 2 months? Ah ah, una no wear her shoe. Una no know where e dey pinch am. Person no go talk say because of say wetin una go talk, wetin una go talk, wetin una go talk, make e swallow pill wey be say no go fit pass im throat. You no understand? Tacha say she no fit again. Make we leave am. Make we respect her decision. Na wetin me get to talk for this whole matter, na im be this. TBs has moved on. Tacha, im don go im own. Wetin be our own for inside the matter? Make we leave the matter, make the matter rest. Thank you very much. So guys, I beg, like I say, if you like relationship matters, you like issues concerning relationship, boyfriend, girlfriend, marriage, everything, everything, relationship, Follow me and go and check me on Instagram. I upload videos on Instagram also, but they are different from the videos I upload on YouTube. So go check me out on Instagram. I've been uploading videos, giving relationship advice and all that. Please do not forget to click on the subscribe button and also the notification button. That way you will know whenever I upload a new video. Thank you guys for watching and Happy New Year once again. Thank you guys. Bye bye. I love you all, but God loves you more. All right, all right, all right.